Ini aku beli ikan cana, teman-teman. Aku buka, dan ini aku lihat ikannya masih hidup ternyata. Dan aku siapkan galonnya, aku potong-potong, aku buka dulu ini, dan ikannya aku masukkan ke dalam galon agar supaya terbiasa. Aku tunggu 15 menit, teman-teman. Dan ini ikannya, tara, kecil banget, gak apa-apa deh.